Nijang Karbi Anglong Borthoiso Khorsing Ronghang methang ahem kacheleledet ajok ahem asor atum lapen donrap ahem an chridun lapta kachetheklongledet ajok ahem asor atum pen non abangke chepanghuprong. AICC member chepamandundet pen EM abarim Ashok Teron aphan Congress arong klembangphu bangphi atum pen karchopon. Ingnam raikom saikhi atum pen kanghu thengpi abui kacheparideng ponlong. Baburam Enghi inut arta kejumhek nimsopi aphan kacholangrem ajok hem kangsam kedam nang. KAAC Forest Department along ahok he appointment alo kipi-et atum aphan same kanghon kajinso pen kedengpon-etji aphan KACHA asong atum pen kachiningri. Nijang Karbi Anglong Ronghang constituency keparlopon Borthoiso Rupsing Timung arong amekar Khorsing Ronghang kedamtang Theripu niphai hini arni pen hem pen barphlot pen pini arni anta hem kacheleledet ajok ahem adon rap atum pen kemanghuprong. Inglong Erpi arong alangli amehai kachevoi pen kedun pen puthot alang korte Babu Ronghang alongsi alangli abangke laso aningve ke bohalo lapen labangso keboha ahem along pen ajo porphai isi apor malom pen alangliphan ke thekponlongledetlo. Alangli aphan abangke ipangthek thekthe atum tong kenep kanghupondetlo ne mate kemanghu kepangram pen tong kedamtaplo ne non abangke thangnat sitame pachini thekthedetlo. Lapu anat Khorsing Ronghang achor atum pen alangli aphan kachiridun dode sangsepin pensi donrap pen chenglok jirpo jirpi lapen chini chethek ahem along an sitame birta laplo. Puvoiphit sitame lapu anat Khorsing Ronghang aphan abangke thangnat abirta avedetlo. Lasi majok abangphu bangphi ale Khorsing Ronghang aphan theklok puvoiphit sitame 99546228 lapen 6026629446 along kebirta pensi apunsi ahem asor atum pen chiningripon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Donrap duton ta, mane neli pisar Khorsing Ronghang ingvekdet lapen haladak ne lok kechi along nangdun amat anong be alang abang juthanlo apok soret pu. Amat ke hadak Hemteng song hempi along damlo sang damlo. Amat hala ne pinu abang pi-um epak pidam. Anparke pa-um kanglang jatlang. Anparke anong be ta netum along nangdodunlang, hala ne lok kevoilo. Lapen hadak nangdodun pen ke alang abang sam ong kung ko ne pinu abang ko pa-um damthu. Angko aphi lamthulo avedet. Amat abang tong pondetlo ne. Mate ha methang tong than atum tong abang pondetlo ne. Mane itum abangke chiri chiri bomlo. Emethang aron ajitang anta sanglang anta itum ridamlo. Non ta aku ribom ribom ta non anta thengdetlo. Kachingthang adian. Itum amat lasi nanglitum nahok le do pusta mo hala dak nanglitum theklong sita nahok le theklong ta nangbirta ik tha. Cholo bo. নহয়, যোৱা বছৰো তাই পাইছিলে। Kedamtang Theripu niphai kethom arni Nomati MAC constituency keparlopon Buthung Aji ahithi Nomati Mondol Congress Committee asai hem along AICC members EM abarim Ashok Teron aphan Congress along klembangphu bangphi atum pen karchopon. Nihang Nijang Karbi Anglong along kedo Congress atum kethirthip lapen neli keklem kedam kemesen nangthekponlongsi neliphan labangso arpu nangkepekponlo puta EM abarim Ashok Teron pen ningjepon. Non kevangji MP kilik ahut abangke BJP atum aphan sitame la-ansi keme-o thekji mate keme-oji angring kalidet ta thek. Athe non kikhibom MP Horen Sing Bey ke alangli abangke Hemprek amen pensi rat atum aphan sitame alangliphan pahaiponlo. Bonsitame non kikhibom MP Horen Sing Bey ke Parliament arlo abangke Hemprek amen abangke alangli anghu ta chingpudundesi Rajdhani Express, Jan Shatabdi Express Diphu along pasang nangji pu alangli abangke lahai abangsi kehangdun rong ajok rat atum pen sitame aning kachethe ke-o kalidetlo. Lasi non kevangji MP kilik ahut abangke BJP atum pen sitame kehaiji aphan ke angring komtanglo pusi EM abarim Ashok Teron pen pherangke athengno ningjepon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kelong peke neli nening karong abangke arong lo he. Kani ahokpet abang de Karbi Anglong, Karbi Anglong arat atum aphan. Both district atum asi neli bisi ko neli choro-ji po. Pini Karbi Anglong arat atum, especially Congress along narja dunthip, dunthip pini BJP asorkar dokok pen Karbi Anglong both district, West Karbi Anglong pen itola Karbi Anglong district a Congress korte ingjir atum dunthip ajoine pensi neli pini abang AICC member abang kelonglo, lapen neli methang matha chemathalo je ne methang matha hoitu konane konane neli dak keklem adam, konane kechok dam dolo bon pu. Halaso ajoine si neli kelong pusi neli methang mata nening charong lo. Te la sir la MP election even on bang vangbomlo, labangso election aphan kopan ning chete ponlo, nanglitum Congress? Non ateng langdamlo pulote non helang netum la tinta raijo election dolo. Halaso ateng pen langdam pulote North East ke non ama ke BJP atum chipu ateng pen ke a-result abang kalidetlo. Lason thakthak si non Assam lo Karbi Anglong ta BJP atum aphan keme-oji ke kali. Athe pi apot ma ilitum kedamtang MP akehai Horen Sing Bey akehai, alangli abang ke Karbi Anglong pen Dima Hasao laso duta district aphan Hemprek amen pensi alangli abang ke election kethur do. Je aphrang ex MP Congress sorkar dosek Biren Sing Engti ke Hemprek hanghe pusi alangli ningjeje. Ta alangli non MP ningkan pho mandet pen Karbi Anglong apharman mate Dima Hasao apharman batai ko-anlo parliament along Hemprek apharman kaningjedun. Batai ko-anlo Karbi Anglong arat aphan kaningjedun. Halaso alam ma langdamlo pulote BJP atum aphan abang ta rat atum aning dok-o kali, Karbi Anglong apharman abang ningjedunde. Lasi neli akaprek news along thekdamlong, even national news along thekdamlong, Karbi Anglong MP ke hem parliament along ningjedunlo, zero hour along Hemprek aphan ningjedunde si Janshatabdi tangho, Rajdhani Express si Karbi Anglong Diphu along pasang nang pusi ningjedun rong. Halaso dul an ahujuk kelong do si Hemprek apharman lamthe si bang ningje pulotangte 2024 ke BJP atum ke rong dam nangne he. Hawa pen ta hai he. Hemprek apharman ningjedun pulotangte hawa ta hai. Pu kali Karbi Anglong arat atum ke pilapji. A Congress avelo, BJP avelo, CPIML avelo. Ton non ephong kevangji abang ke la-an joije ruling atum ta. Silonijan Northern Range keparlopon number Garampani nampi arlo keplaktang kanghu athengpi raikom sakhi atum pen kacheparideng ponlong. Kedamtang Thangthang niphai 27 aningve Garampani mate number nampi arlo inut banghini atum pen thengpi kechorok pu raikom sakhi atum pen joijoi pen birta longsi Silonijan Northern Range ACF Pranab Teron kapinkhat pon ateng pensi Deputy Ranger Sonasing Timung atum pen chepatirpi ponsi keplaktang athengpi KB 400 an susi alanglitum pen kacheparideng ponlong. Bonsitame isi kemanghu meme abangke labangso thengpi gari truck humni kepon bom ahut sitame pherangke atum pen tovar along chetong loksi labangso gari aphan mate labangso truck aphan kepasangji aphan alanglitum pen pinkhatlo. Lapen lapu anat labangso gari sitame kopi apotsi laso jo phirlo sitame labangso truck keponlo lapen kopisi keponlo pu karju pater tokdunji asai kedeng bom ahut labangso gari abang kepasangji kalisi aphi-ong pachat chung-ong. La-anchot kalisi ketong apotsi kepasang pon thekthedetlo bon puta pherangke atum pen puthot komdun thusi alanglitum aphan pasang thutoilo. Voiphit sitame labangso truck abang kepasangji kalisi non abangke labangso truck abangke leng thutorlo. Lasi lasonlo putangte kenep ta kenep pangjang asonsi mandet pu pusi cheroktok arat atum pen chethan pon rinti. So-arloso atum pini arni anta kejok van avelang. So-arloso atum aphan kacholang rem kachenek kaholo jumput asonlang. Methang alongri, methang hem thekup along sitame, methang khei hijan angbong sitame, so-arloso atum aphan manpeng kipi ponji kalisi, mek langno, no langno, kachoklem ason penang an dotanglang. Laso ajok lapu anat so-arloso atum mane asopi ingjir atum hem pen kebarlo putangte, ahem asor atum abangke kematha kesung ok chunghur asonsi pini arni anta dobomlang. Lapuson thakthaksi non het kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame banghini sopinso atum inut Karbi nimsopi aphan cholangremsi amhor nepponsi social media achatai along sitame nongno kejopon anta doponlo. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon angkang arta kijum hek nimsopi aphan kacholangremdet alam keklang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon angkang Jekro pu arong along inut arta kijum hek nimsopi hem along kedo inutvet lapu anat asarpi asarbura atum kedukdet ajok bang hem kachongdat dam-et pu chini lorsi lapu anat Bobram Enghi abang labangso avarsai cho-en pensi labangso arta kijum hek nimsopi aphan lang kachohang amen pen arisan pon thorthorsi habit ajo thengpi aruman pondetsi un-an chenek choholo pen cholangremdetlo. Labangso ot langno mek langno kachoklem mate labangso arta kijum hek nimsopi aphan kanghon kangjinso avepin pen kacholangremvek abangphu Bobram Enghi alangli ke Dimasa asor pusi pangthekpon. Non amat ke alangliphan Kheroni raikom sakhi atum pen chepari dengponlo pusi birta longdun. Ne hem kedo ahut Nang hem do ho? Komatlo nangphan nangchelangrem? Ne o. Pilo amen ke? Ne ong Ra. Ram kopilo aput? Raming, Raming hi. Konat asor lo? Insehi, Kokdanglangso, Terenglangso. Komantu lo nangphan nangchelangrem ke? Arnisi malom. Arnisi malom ha? Kopilo ante la Raming hi ladak klem abang ke? Thengpi plak si va. Thengpi plak si va. Ma nangphan nangchelangrem del he. Konatlo nangphan nangpon ke? Sigun aru. Sigun aru. Bang ko-an lo? Inutvet. Inutvet. Laso nangpi nangpo hem bang ave ma? Abang ave, nok chorda. Nok chorda. Nangnuvet ma do? Inutvet. Kopi, nang rong amen kopilo? Hir Jengkro Rong. Jengkro Rong. আমি দেখা পাইছোঁ, কাৰণ আমি যোনটো আমাৰ জেংক্ৰ ৰাইজৰ মাজত আমি এই ইংতিৰ ছোৱালীজনী এজন ৰাম ইংহি যে ৰেপ কৰিছিলে, এই ৰেপ কৰা সময় আমালোকেও দেখা নাই। মই ৰাতিকে শুনা পাইছোঁ। ৰাতি শুনা পোৱালৈকে ৰাতিকে আমাৰ গাঁৱত ৰাইজৰ মানুহবিলাক আনিব যাব বুলি মোক কৈছিলে। মই যাব দিয়া নাই, মানা কৰিছে। কালিলৈ ৰাতিপুৱাই যাব দিছিলে আমি। সেইটো কাৰণে আমি আজি ৰাতিপুৱা যাব দিছোঁ। তাৰপাছতে আনি দিলোঁ। তাৰপাছত থানা ইনফৰমেশ্যন দিছোঁ, থানা চিজন। তেখেতৰ নামটো কি আছিলে? ৰাম ইংহি। তেখেতৰ ক'ত বাসিন্দা? হা? ক'ত বাসিন্দা? তেখেতৰ ঘৰ ক'ত? তেখেত ঘৰ ইনচিল। হয়। মা দেউতা নাথাকা সুযোগ লৈ তেখেতে ৰেপ কৰিছে। হয়, হয়। Mane nelitum abangke kedukdet penak amat choklemkle pulo tangte nelitum ke chuta muvedetji. Mane so aphan so nangklempiji mane pu abangke neli ta chetonding ke thekthedetlo, hem chedover thekthedetlo. Nok choklem nangkok, birik choklem nangkok, chotiki chonghoi nangkok, amat neli chethekdedetlo. Ma la-an apor ta neli chechinine ajoine pensi non ne kachetong inang kephu inanglo, pini arni pensi kachethek ilonglo. Amat laso angbong abang kopisi alangli kevi lang ma, ladak hem arlo pen ahin pensi alangliphan, neli sopi aphan abangke san ponthor thor desi, neli bhiti sigun arlo amatsi alangli keklemdetlo. Adim aklong ta neli sopi chitukplaklo. Alangli abangke, Ram Inghi abangke ne keklem longle, nangri nangkengsu longle pusonsi alangli kachipulo. Anke osomar abangke bang ahoklo pu amatsi osomar abangke bang asap so vet sitame, ingjai vet sitame bang theng thengdetlo, ahoklo. Oh, la-anchot nalo. Osopo amen kosonlo? Mirmili pulo. Hala, apinso amen he? Ram Inghi lo. Ram Inghi. Ram Inghi lo. Komantu arni lo laso case tepan? Laso case alam abangke neli abangke nangchethan thekthedetlo, amat neli ta choklem chodam kedam nangkok amat, Ni ko-an lo plengtang? Ni ko-an mane neli ta la-an abangke chichininedetlo. Mane bang oso bang nangklem longlo pu an lam chot nalo. Atarik amote le chichinidet pute bang halaso anghor ahut pen la non keklang irok abang ta neli la-an lo pai. Non bang ma oso aphili thu an lo. Aphili lo. Oh, amat oso abang ta chodap je chipulo. Ne jongsi nang na ahoklo, nanglitum nangning oi deri lam kan pesta neli nangthandetpo. Oso abang chipulo neli sopi abang. Nele, nang nephan nang-en hole ne atarik mote ne tokthek pute ne la-an ne inghor nangnedetji, le la-an achiklo jone ne chu pensi ne lagi le akethek aphan chipupo ne lagi le na ne sa ne dai mane chechinine ajoine lo kachi-en ahut ke atarik mote ke bang jok ta toktelo pusi neli sopi abang chodap chipulunlo. Ram Inghi athuno longlo. Ram Inghi konat arongso? Terenglangso lo. Insehi. Oh, Insehi. Ladak vang longpo ba? So bang ami. Kevang longpo alam abangke dak Jengkro thengpi keplak ta, mane nelitum le ta so thengpi keplak ta kachotoi ta kali. Alanglitum na neli hem aphrang aterang hem asor si thengpi paplak toibom. Amang par ke, ladak si, terang hem si kecho kejun ta honde sitame ma koson pen lo ne neli sopi aphan abang hem pen san pon lon thorlo. San pon thorlo, oso abangke la, bang jok ta kali, anut kaprek kali ne rongbe rongthak riso nimso aphan ta ne koike, langlu ramsa aphan ta ne koike, bang jok ta an-ot-i pusonsi chipulo. Sitame alangli Ram Inghi abangke ne kali nephan pokpi pen aber por-i pusonsi dap ta osomar aphan ta sonsi kachiningje thukdet. Oh. KAAC keparlo Forest Department along ahok he appointment kepirong aputhak pen KATSSA asong atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along KATSSA asong ameiphu Samson Ingti pen kaningjepon ateng ke KAAC keparlo Forest Department along kedukdet arat atum aphan lakh lakh atangka cho-en pensi ahok he appointment kepirong aputhak labangso arat atum kesung keboi lapen kachiningri ateng pensi lapunat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta dengponsi KAAC keparlo pon Forest Department along pen prapjin pen interview enponsi voreng ahoi biponji aphan alam pachinipon. Apot lapunat KATSSA asong atum pen ning kangsam pen dengpon. Lapen laso appointment ahok he kipi kachodeng atum aphan sitame interview enponra voreng ahoi kipiponji aphan sitame alangli ahin pen puthot chiningripon-thu. Athe lahai kedukdet arat atum alangli longle phelang lapen banglong choramchot pensi laso ahok he appointment alo sitame alanglitum chodengponlo. Karbi Anglong along ke Forest lapen Revenue Department henlo medu ke-ongnei. Forest along ke ason ason ator keso ahormu dovik. Lasi Karbi Anglong ariso ejang atum lapen non ove kimi atum aphan sitame voreng anghoi kipiponji aphan ketor phlup ajakong do puta KATSSA asong pen puthot pachinipon-thu. Chuni pen je forest along la illegal appointment aputhak penang an rat atum akesung along nelitum ta cherapdunlo apor kedo-an ke-un-an pen. Lasi labangso aputhak atumi tumidik Karbi Anglong apuru along mate Karbi Anglong Council asai hem along Karbi Anglong kechari ponbom BJP asorkar lapen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong along a-chief lo CEM akehai patumi tumidik along pen je forest along illegal appointment aputhak penang an rat atum kaningri hangjo hanghai asi angtong arjulongsi alangli rat athengno labangso ahok ma ahok he ma alam klar alangli rat athengno pangdak ponlo. CEM akehai amethang amatsi labangso a forest department along abangke a in charge lo, alangli labangso chiri chitarliplo, lasi alanglitum sitame labangso kechokche adim chetheklongsi non abangke ahokpet akam keklemji aphan alangtum rat aphan chechaklo. Lasi rat atum ta penang an aning kechethesi dolo, ahokpet lapuson akam klemlo pu nangte rat atum ta aning karong dolo. Lasi labangso aputhak along nelitum puthot KATSSA hamphang asong pen kipudunji ba kejongdun thipji adim ke avelo, athe alangtum officially ba legally pensi alangtum keklemji aphan kengkam chijorlo. Bonsitame isi nelitum kipudun adim abangke hala keklembom atum lapen kado aphan cancel etsi ako legalize kori thupo pulo. Labangke ahoklo. Puvoiphit sitame nelitum abangke non isi nelitum ahin pen, KATSSA hamphang asong ahin pen alangtum legalize kori nangpo, puvoiphit sitame la keklembom lapen hala illegal appointment kache-ot krei abangphu abangphi atum aphan alanglitum kejongpon isi consideration pu along abang alanglitum kaningje pon do. Lasi alanglitum aphan ke nelitum latum aphan peklem longvek, peklem long-et nangji pu akemangsi dolo, puvoiphit sitame alanglitum akangsai along nelitum ta chedondun nangji. Lapen ako nelitum kipudun abangke alanglitum abang ta labangso alo ke-ot krei, appointment alo che-ot krei ke akejoi puta kalidet. Athe penang an atum labangso abangke anam pensi lakh pho throk. Labangso illegal an legalize kori ra aron ateng pen latum aphan ingsai pitha pusi nelitum abangke kipudun. Lapen CEM akehai sitame ahoklo, lake illegal apotsi legalize kakori, legalize pulo tangte ahoklo, aron pen klem nangkokpo. Aron le pu tangte voreng avarsai ahin abangke alanglitum application hangsi alangli Anglong along ke medu kerung pen ake-ongnei kelong ke forest lapen revenue a department. Lasi labangso hini a department jongsi council atum lang chari peme pu asonte Karbi Anglong along ariso ejang, Karbi Anglong along ilitum kecharli ove kimi kethurmi atum, unemployed youth atum aphan akedor plup avoreng avarsai kechepapleng un ajakong do pu nelitum ajoding tui penta pulo. Lasi labangso angbong ladak ke ingchukling khangyang. Lasi methang a-revenue pen ta aningkan isi angbong penang an unemployed mane asa voreng avarsai kave atum aphan voreng avarsai kepi un ajakong do. Lake nelitum bihek sitame ba nelitum ne penang an Karbi Anglong angkang arlo nelitum ta atok anu along ta labangso phuri damlo, chinilo, lasi asor samokha abangke forest ahin abangke ilitum along ke ingchopik Karbi Anglong along ke. Tokjir pensi kipilo, nelitum kecheng ahut points of demand mane nelitum abangke isi hamphang asong chot. Lasi nelitum mane kechokche abang kupang sitame nelitum lo ahin ba kang nelitum pen kangsai final akangsai abang nelitum ke akangsai along ta nelitum arideng ke avedet. Lapusi nelitum pulo lake chokche pusi pulo, lasi labangso nelitum points of demand along ke lahelo. First lake number isi abangke je kechokche officer, je government officer lapen middleman atum ta involvement do-an aphan ke latum aphan ke nep ingnang nangji aron lo ateng pen ingsai ra, jongsi latum kechokche dokoklo putangte latum aphan jail sitame beng nangji pusi nelitum hala ake demand along along pabilo.